Yaj Tsiv, sim neej no yuav tsis muaj leej twg los txiav tau wb txoj kev hlub kiag li. Nkauj Dab Hav Zoov txoj kev hlub. Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus thiab. Yog nej leej twg ho nyiam cov video uas kuv ua los no, ces thov nej ho pab nias lub pob caum kuv pub rau kuv thiab, muaj lus ua nej tsaug ntau ntau, txhawm rau qhov kuv tso daim tshiab nej thiaj li tau pom. Twb tau los tau ntau ntau txheej ntau tiam neej dhau los lawm, txawm tau nyob rau lub zos Hmoob, nws kuj txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Yaj Tsim. Yaj Tsim kuj yog leej niam leej txiv nkawd ib tug tub hlob nyob rau nkawd lub cuab yim neej tiag xwb. Yaj Tsim kuj yog ib tug tub uas loj siab ntshua zoo nraug kawg nkaus li, thiab txwm txiaj kawg nkaus li. Nyob rau lub zej zog hauv, tsis hais cov laus cov hluas los cov hluas nkauj nyob rau lub zej zog hauv, txhua leej txhua tus yeej qhuas thiab yeej cav txog hais tias Yaj Tsim tus tub hluas uas nquag thiab loj siab ntshua txwm txiaj zoo nraug ntxiag xwb. Sim neej no yog leej twg tau ua txiv mas ntshe yuav zoo siab heev li. Yog li ntawd nyob los txhua txhua zaus thaum Yaj Tsim tawm rooj mus ib txoj hauj lwm twg los tawm rooj mus ib txoj kev deb qhov twg, Yaj Tsim tawm tuaj mus dhau ntawm lawv tej taw vaj taw ntsa tej qhov rooj xwb yeej ua rau lawv tej ntxhais nyiam thiab xav nrog Yaj Tsim txuas lus kawg nkaus li. Tiam sis tu siab kawg, tsis muaj ib tug uas yuav nyob tau rau hauv Yaj Tsim lub siab kawg nkaus li. Muaj coob leej coob tus ntxhais uas nyob rau lub zej zog hauv no, lawv tu siab heev thiab lawv chim siab heev, vim rau qhov lawv nyiam nyiam Yaj Tsim kawg nkaus li, tiam sis lawv tsis muaj feem yuav los nyob tau rau hauv Yaj Tsim lub siab. Yog li ntawd lauj, nyob los muaj ib lub xyoos ntawd, Yaj Tsim txawm tau muaj cov phooj ywg, lawv kuj txawm tau tuaj yaum Yaj Tsim hais tias, Ob, phooj ywg Yaj Tsim lauj, ib ntus no los peb tsis muaj dab tsi ua lawm thiab. Yog li peb thiaj li xav hais tias peb cov phooj ywg peb yuav sib yaum mus yos hav zoov nyob rau puag tim qab tau tsua tid. Yog li peb thiaj xav lawm tias peb tuaj yaum koj seb koj ho puas khoom nrog peb mus laij hav zoov ua si li ob peb hnub peb rov qab los no. Lub sij hawm thaum ntawd xwb Yaj Tsim kuj txawm rau lawv tias, Ob, kuv los kuj tsis muaj dab tsi ua lawm thiab, yog nej yuav mus yos hav zoov no los kuv kuj xav nrog nej mus kawg nkaus li thiab. Vim rau qhov tseg ntev lawm peb twb tsis tau mus ua si ua ke thiab tsis tag ntawd los peb twb tsis tau mus noj haus tsham yoov tsham tsuag ua ke kiag li lawm thiab. Yog nej mus no los kuv kuj xav nrog nej mus thiab, yog nej yuav mus nyob rau hnub twg? Ces Yaj Tsim cov phooj ywg kuj txawm teb los lawm tias, Ob, yog tias peb yuav mus no ces tag kis sawv ntxov ces peb mus ntag ne, ces mus li ob peb hnub peb mam rov qab los. Es yog yuav mus no ces kom npaj tej thiab tag kis tej zaum peb mus sawv ntxov tag zog kawg nkaus li. Yaj Tsim kuj txawm tias, Ob, ua li ntawd los ua li ntawd. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lauj, thaum Yaj Tsim cov niag phooj ywg tuaj nrog Yaj Tsim tham ntawd xwb ces Yaj Tsim niam thiab Yaj Tsim txiv nkawd twb hnov tag lawm tias Yaj Tsim los yuav mus yos hav zoov ua si li ob peb hnub los mam rov qab los ntag lauj. Yog li ntawd kaj ntug tag kis ces ub, Yaj Tsim twb sawv los npaj Yaj Tsim tus kheej tag lawm lauj. Lub sij hawm thaum ntawd xwb Yaj Tsim txiv kuj txawm sawv los hais rau Yaj Tsim tias, Ob, me tub, nag hmo nej cov phooj ywg los tuaj yaum nej tias nej mus yos hav zoov ua si no, tiam sis tag kis no kuv ua txiv hais rau koj ua tub hais tias zoo nkaus li kuv lub siab tsis tshua kheev koj mus kiag li, vim qhov tias nag hmo kuv ua npau suav tsis tshua zoo thiab, yog li ntawd kuv tsis tshua xav kheev koj mus. Yog li ntawd yog tias koj cov phooj ywg lawv mus ces lawv mus lawm, es koj txhob mus, es fab niaj lwm zaus tso koj yog koj yuav mus no koj mam rov qab mus. Ces Yaj Tsim kuj txawm hais rau Yaj Tsim txiv tias, Ob txiv, txawm li cas los kuv twb hais rau cov phooj ywg tag lawm ces tej zaum kuv nrog lawv mus, es tej zaum tej ntawd koj ces niaj xav ntau thiab npau suav ntau xwb, txhob xav dab tsi ntau, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab. Peb twb mus ob peb leeg ua ke diam tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi es siab loj thiab. Ces Yaj Tsim txiv kuj txawm hais rau Yaj Tsim ces ub, Yaj Tsim kuj txawm yuav mus xwb no lauj. Yaj Tsim txiv ua tsis tau tes ces Yaj Tsim txiv kuj txawm hais rau Yaj Tsim tias, Me tub, nej yuav mus xwb xwb no los tsis ua li cas, tab sis mas kuv xav kom nej mus ces ua zoo saib nawb, ua dab tsi los ua zoo saib thiab txhob plhov plhov moj thiab. Ces Yaj Tsim kuj txawm tias, Txiv, yog ntawd ces kuv nrog lawv mus ob peb hnub kuv mam rov qab los. Koj tso siab thiab, niam thiab txiv nej nyob los nej tso siab thiab nej txhob txhawj txog, peb twb mus ob peb leeg thiab tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ces nyob rau hmo ntawd tag kis ntawd ces Yaj Tsim lawv kuj txawm tau sawv ntxov tuaj mus rau puag tim lub niag qab tsuas puag tim lauj. Thaum Yaj Tsim lawv tuaj txog rau puag tim qab taw tsuas tias ces ub, kuj txawm yog lub qab tsuas loj zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Tuaj txog rau tim xwb ces yeej hnov nag noog liab cuam quaj ntsoog nrooj li lawm lauj. Ces thaum Yaj Tsim lawv tuaj txog rau tim lauj, ces lawv kuj txawm tau tuaj tham ntsoog nrooj thiab phov laum laum vaj vab rauv taws thiab txiav taws thiab thi tham tham tej ntawd ces mas nyob kiag rau ntawm lub qab taw tsua ntawd rau saum hauv tsua saud mas txawm muaj tsob ntoo loj loj tag zog nyob rau saud ntag. Mas nyob rau saud mas kuj txawm muaj tus hluas nkauj dab nws twb nyob rau saud lawm tau ntau txheej ntau tiam lawm, txhawm rau qhov nws tos kom tau tus neeg nws hlub nyob rau tiam neej no xwb. Ces lawv txawm nyob rau hmo ntawd yaj tsis lawv kuj txawm tuaj tau pw hauv qab taw tsua hauv lawm. Ces lawv kuj txawm tuaj phov ntshoo nrooj li ntawd thiab ua hmo noj txiav taws thiab tej ntawd ces rauv taws pov taws ncho thiab lauj. Ces tej zaum thaum tseem ntxov ces tej zaum tus poj dab hav zoov ntawd twb pom yaj tsis lawv tuaj li ntawd lawm. Ces ib tsam yaj tsis lawv noj hmo tag yaj tsis lawv kuj txawm mus pw lauj. Tsaus ntuj zus xwb ces yaj tsis kuj txawm pom hais tias muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag zog txawm nyas los nyob rau ntawm yaj tsis ib sab luag nyuj nyav rau yaj tsis xwb ntag. Ces yaj tsis ntsia npaum cas los yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws li lauj. Ces yaj tsis ntawd kuj txawm los hais rau yaj tsis tias, Ob leej nus, nej twb yog hav zoov ua si nyob rau ntawm no los? Leej nus a, kuv pom koj zoo nraug tag zog kawg nkaus li, koj zoo nraug ntxim ntxim kuv lub siab. Li ntawd koj ho lub npe hu li cas thiab koj ho tau muaj tus hlub? Yaj tsis kuj txawm teb rau tus hluas nkauj dab ntawd tias, Ob, kuv lub npe hu li Yaj Tsim, kuv tsis tau muaj. Es ua li ntawd koj ne, koj lub npe hu li cas thiab yog vim cas koj nyob rau ntawm no? Ces tus hluas nkauj dab ntawd kuj txawm teb rau Yaj Tsim tias, Ob, kuv lub npe hu li Yaj Yuam, kuv twb nyob ntawm no los tau ntev xyoo lawm, es ntawm no yog thawj zaug kuv tau pom nej tuaj nyob rau ntawm no es kuv thiaj los xauj seb nej ua dab tsi xwb. Yog li ntawd nej tuaj rau zaum no es kuv pom tau tias koj yog tug neeg zoo nraug thiab ntxim hlub kawg nkaus li. Es yog koj tsis tau muaj hluas nkauj ces kuv xav tias kuv thov ib tug phooj ywg rau koj thiab puas tau. Ces Yaj Tsim kuj txawm xav lawm tias, Ob, zoo nkauj tag npaum li no, es yog neeg los yog dab ne, ua li cas nyob rau puag tim tej hav zoov hav tsuag no thiab? Tsam tsis yog tib neeg xwb lauj. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd xwb Yaj Tsim tus kheej twb xav tau li no lawm ne. Tsis paub tias dab vaj dab tsev qhia Yaj Tsim thiab los yog li cas Yaj Tsim muaj lub siab xav li no thiab. Tiam sis Yaj Tsim ho muaj lub siab xav lawm tias, Ob, kav liam lauj, zoo nkauj tag npaum li no, txawm yog dab thiab yog neeg los tham kiag mus xwb lauj. Txawm yog dab no los yeej txaus siab tham thiab yeej txaus siab mus nrog nyob li ntag. Zoo nkauj npaum li no, hluas nkauj nyob rau saum neej twb zoo tsis npaum, txawm yog yog dab xwb no los kuv yeej kam hlub li ntag. Ces Yaj Tsim kuj txawm teb tau hais tias, Tau kawg, ua phooj ywg xwb tau kawg. Ces Yaj Tsim nkawd kuj txawm tau sib tham sib tham nyob rau hmo ntawd ib hmos ces Yaj Tsim kuj tseem tsim dheev los lauj. Ua cas yog Yaj Tsim npau suav xwb. Ces Yaj Tsim kuj txawm xav tsis tag tias npau suav txawv tag npaum li, es puas yuav muaj dab tsi tshwm sim ne? Yog nyob rau hnub ntawd Yaj Tsim lawv kuj txawm rov qab tau mus yos hav zoov ib hnub ntawd lauj. Yog li ntawd ces lawv mus yos hav zoov lauj, nyob rau hmo ntawd xwb ces twb yog hmo thib ob lawm. Yaj Tsim kuj txawm rov qab tau los pw nyob rau hmo ntawd. Tiam sis nyob rau hmo ntawd ces tsis los haus dab ntub npau suav lawm na. Tau Yaj Tsim cov phooj ywg pw tag xwb ces Yaj Tsim kuj twb tsis tau tsaug zog vim rau qhov Yaj Tsim xav ntau ntau tag zog kawg nkaus li. Tsam pliag pw ces rov qab npau suav pom tej txawv txawv zoo ntawd thiab, ces twb ua rau Yaj Tsim lub siab me me lawm na. Ces Yaj Tsim txawm tsis tsaug zog los, ntsia rau tej phooj ywg, tej phooj ywg twb pw tag lawm. Ces Yaj Tsim kuj txawm nyob nyob ib pliag ces ua li cas tau Yaj Tsim pom xwb ces Yaj Tsim pom kiag tug ntxhais hluas nkauj Hmoob zoo nkauj luag nyuj nyav, hnav daim me tiab dawb paug taug txoj kev tau los ntag lauj. Ces Yaj Tsim ntsia ntsoov ces Yaj Tsim hnov Yaj Tsim ib ce ces tuag tag li lauj. Yaj Tsim ua tsis tau li cas li, qw los qw tsis nrov li thiab. Tiam sis Yaj Tsim lub qhov muag yeej ntsia ntsoov thiab yeej tseem pom li ntag. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj txawm los hais rau Yaj Tsim tias, Ob, nyob zoo leej nus Yaj Tsim, zoo siab uas hmo no kuv rov qab tau los nrog koj hais lus ua ke ntawm no. Koj tsis xav li cas no kuv thov los nrog koj nyob hais lus ib pliag puas tau? Yaj Tsim kuj txawm teb tau tias, Tau kawg, kuv los yeej xav xav nrog koj hais lus kawg nkaus li thiab. Ces Yaj Tsim thiab tus hluas nkauj dab ntawd kuj txawm tau sib tham sib tham li ntawd nyob rau ntawm hmo ntawd ib hmos los. Ces kaj ntug tag kis xwb ces Yaj Tsim lawv kuj txawm hais tias, Ob, lawv twb tuaj tau ntau hnub lauj, ces tej zaum yuav rov qab mus tsev thiab. Lawv twb tuaj tau nas tau noog ntau ntau thiab ces tej zaum yuav rov qab mus tsev. Ces Yaj Tsim lawv kuj txawm tau rov qab los mus tsev na. Ces tej zaum ntshe tus hluas nkauj dab ntawd twb raws Yaj Tsim lawv los mus lawm tsev lawm thiab na. Ces thaum Yaj Tsim los txog rau tom tsev ces nyob rau txhua txhua hmo no ces Yaj Tsim ntawd kuj txawm tau npau suav pom tus hluas nkauj dab ntawd los nrog Yaj Tsim nyob txhua txhua hmo nyob rau dab ntub npau suav lauj. Ces kuj txawm ua rau Yaj Tsim kho kho siab kawg nkaus li lauj. Yaj Tsim ua dab tsi los ua tsis tsheej, tsuas xav txog tus hluas nkauj dab ntawd tas li xwb. Ces kuj txawm ua rau Yaj Tsim Ib hnub lub zog ntaug lawm zuj zus thiab lub zog qaug lawm zuj zus lawm xwb. Ces o, Yaj Tsim kuj txawm pw nthi rau saum lub lav npab lawm lauj, ua li cas los ua tsis zoo, ua neeb ua yaig kho npaum cas los kho tsis zoo li. Tej zaum ntshe tus hluas nkauj dab twb qaim tau Yaj Tsim tus ntsuj tus plig thaum uas Yaj Tsim lawv mus yaus puag tom hav zoov tau lawm, es ntshe lawv twb muab coj mus ua lawv tus txiv nyob rau thaum ntawd lawm ne. Es ntshe yus ua tib neeg nyob ntshe yus twb tsis pom, tiam sis luag twb muab yus tus ntsuj tus plig coj mus lawm yus twb tsis pom. Ces Yaj Tsim kuj txawm los mob tau ntau xyoo ces o, Yaj Tsim los ua neeb ua yaig kho npaum li cas los Yaj Tsim tsis zoo lauj. Ces Yaj Tsim kuj txawm mob mob tag zog ces lawv kuj txawm mus hu tau ib tug txiv neeb tuaj kho Yaj Tsim lauj. Ces tus txiv neeb kuj txawm ua neeb mus pom ces o, muaj ib tug hluas nkauj ces zoo nkauj kawg nkaus li luag tuaj rau Yaj Tsim sab tes, mus tav tog tog rau txhia txoj kev xwb. Tus txiv neeb nkawd kuj txawm tau mus nrog sib hais sib hais muaj ceem kawg nkaus li, tiam sis yeej hais tsis tau tus hluas nkauj dab ntawd kiag li lauj. Ces txog thaum kawg tus txiv neeb no thiaj li pab tsis tau Yaj Tsim txoj sia. Txog thaum kawg Yaj Tsim thiaj li tau tag lub neej txoj sia mus lawm, yam uas tsis muaj hnub rov qab los li lawm. Ces suav txij ntua li thaum ntawd los txhua rau cov neeg nyob rau lub zej zog hauv lawv ntshai kiag, lawv tsis kam mus rau puag tim lub hav zoov tid lawm, vim ntshai tsam rov qab mus ntsib tej teeb meem uas zoo li no thiab ces ntshai yuav tu tu siab thiab ntshai ho yuav txom txom mob lub siab kawg nkaus li. Yog li ntawd thiaj tsis xav kom ntsib tej teeb meem zoo li no ib zaug ntxiv lawm. Yog li ntawd ces nyob rau zaj dab neeg no kuv kuj txawm tau muab piav los xaus li no thiab xwb, es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Es nej leej twg ho nyiam cov dab neeg zoo li kuv piav no thiab, ces thov nej pab nias lub pob caus kuv thiab. Ua lus ua nej tsaug ntau, mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.